Stigli smo! Ajde, ne, nemoj se gurati! Ajde, idemo brzo. Ja, dobro. Evo, ulazimo. Da ja ću prvi. Rekao sam ti! Ja ću prvi, ha? O, čekaj, stani! Sad me svi dobro slušajte. Čokoladari gore. Plavi su pravi. Na 4. kat nekih se spravi. Ove godine imamo nekih promjena. Zeleni za karamele su raspodijeljeni. Žuti za marshmallow vrući. Bijeli nek budu veseli. Crveni nek budu revni. Ako slažete slamu, ne dižite galamu. Pusti muziku! Oni koji aranžiraju, nek se ne foliraju. I dobro slažite, ne lažite. Aranžeri u ovoj sobi, ne budite previše veseli. Everybody do the bunny dance, follow a little sad soul, baby girl, if you can. In a hatch house, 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 in a hatch house. About to visit the Easter egg bunny, jello full of eggs over candy and money. Rainy and sunny, man, I gotta have the most. Spider-Man cracks of those undercoats. Summer lots of colors, hidden under covers. The hatch house got an escapade. I'ma fit them all in my mom's Escalade. I'm in a rush to open them all up. Mom's getting mad cause the shells in the truck. Hold up, Mom, go talk to the bunny. He the one who got your sons acting all funny. I wish every day was like Easter Sunday. In a hatch house, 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 in a hatch house. Uzalud, ništa ne mogu učiniti suhom, niti s jednim. I to baš danas. Imam dan groznih ušiju. Ovo je preozbiljno, kao da idem na sprovod. O ne, ova mi ne pristaje. Probat ću ovu. Onda sviđa li ti se? Preotmjeno. Pa šta mi odmah nisi rekla? Baš ti hvala. Cijenim tvoju iskrenost. Slobodno reci. Izgledam strašno. Naravno da izgledam strašno. Pa ja sam zlica Zorica. Čak niti ne želim ići. Nitko tako divan i pametan kao ravnatelj Slatko neće se nikad zaljubiti u zlicu Zoricu Zečicu. Dobro jutro, ravnatelju Zlatko. Dobro jutro, nadam se da ne kasnim. Ma kakvi, točni ste. Ja jako cijenim točno, znate. Baš sam čitala novine. Evo samo da uzmem stvari. Nego, ravnatelju Zlatko, meni je vaš prijedlog za više držača salvete u kantini naprosto genijalan. O, to je vrlo ljubazno od vas. Mislio sam da ga nitko nije primijetio. Iskreno, ne mogu sam pobrati sve zasluge. To je u stvari bila ideja i moje majke. Jedne smo večeri jeli skupa i ja sam napravio mali nered.
Umak mi je iscurio na košulju, na rukavice. Da. Trudim se tu i tamo predstaviti nove programe, znate. Da bude malo uzbudljivije. O, obožavam ovu pjesmu. Koja slučajnost. To je moja omiljena pjesma. To samo tako kažete. Ne, to je zaista moja omiljena pjesma. Čak je kad i pjevam, kad sam sam. Dobro, ako je to vaša omiljena pjesma, onda mi otpjevajte vaš omiljeni dio. I'm just crazy about you. I can't live without you. I'm just crazy about you. I won't last without you. A koji je vaš omiljeni dio pjesme? I'm crazy about you. I won't last without you. Jeste za ples? Mogao bi vam stati na nogu. Riskirat ću. Ako smijem reći, gospođice Zorice, danas jako lijepo izgledate. O, baš vam hvala. A vi imate jako lijepu vestu. Baš je zgodno popunjujete. Gospođice Zorice? Molim vas, zovite me Zorica. Dobro. Hoću. Gospođice, hoću reći Zorice. Baš sam mislio sam na vas. Ovoga, hoću reći na nas. Mislio sam si... You'd fall in love with me. And did you think I'd hang around just waiting to... Zar mu je pomisao na poljubac sa mnom tako odvratna? Oprostite, nisam htjela. Mislila sam da vi... Ne. Moram ići. Molim vas, gospođice Zorice, nemojte ići. Molim vas, nemojte ići. Ne razumijete. Razumijem, zaista. Čeka me jako puno posla. Moram ispravljati zadaće, znate? Zorice, ne, molim vas. U redu je, ptičice. Nisi ti kriva. Nitko... Broj jastrebovi, slušajte me. Dosta mi je tih sitnih poslova i sitnih nagrada. Opljačkat ćemo nesilište. Počistit ćemo ga do kraja. Imaćemo dovoljno namirnica za godinu dana. Kuharko, ti spakiraj potrepštine. Ščepko, upali kamion i pobrini se da ne bude glasan. Ne želimo da nas tko čuje. Čapalo, ti skupi sav alat i noževe. Zdipko, nađi nam što više bačvi, torbi i kanti. Nećemo ostaviti za sobom niti jedno vražije jaje. Vi ostali, ispraznite džepove. Pobrinite se da ima mjesta za jaja. Onda otiđite van i valjajte se u močvari. Za kamuflažu, jasno? Debilu! Rekao si da si popravio ovaj šugavi kamion. Moj kljun, ja sam ga popravio, ti ne znaš voziti. Svaki put kad ga popravim, ti uspješ otkinuti poklopac za ulje ili razjeti karburator.